Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandileni abale nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lelo ndi pa 13 June chaka cha 2024, lachinayi la Mulungu wa 10 pa chaka. Ndipo mawu athu alero, mawu oyamba akuchokera mu buku loyamba la Mafumu mutu 18 ndime 41 kuzalekeza 46. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Immaculate Thomas kuchokera ku St. Augustine mtengo wa Ntenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mtenga wabwino ukuchokera mu mtenga wabwino monga adalembera Mateo woyera mutu 5 ndime 20 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu a mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Atanas Nchole Chacha achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Augustine mtengo wa Ntenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku loyamba la Mafumu. Pa nthawi yomweyo Eliya adauza Ahabu kuti, pitani mukadye ndi kumwa, pakuti kukumveka mkokomo wavula. Motero Ahabu adapita kukachita madyerero. Koma Eliya adakwera pamwamba pa phiri la Karimeli, ndipo adajolikira pansi nayika mutu wake pakati pa mawondo ake. Tsono adauza mtumiki wake kuti, pita ukayang'ane ku nyanja. Mtumikiyo adapita kukayang'ana, nati kulibe kanthu. Eliya adamuwuza kuti, pitanso kasanu kawiri. Mtumikiyo atapita kachisanu ndi chiwiri adati, pali kantambo kakang'ono konga dzanja la munthu kakutuluka ku nyanjako. Pompo Eliya adati, pita kamuze Ahabu kuti akoze galeta lake, ndipo azipita kuti mvula ingamutsekeleze. Posachedwa kuthambo kudangoti bii ndi mitambo. Mphepo idawomba, ndipo padagwa mvula yayikulu. Ahabu adakwera galeta napita ku Yezireeli. Mphamvu zachauta zinali naye Eliya. Iyeyo adakwinda chovala chake nathamanga mwaliwiro nkupitilira Ahabu mpaka adayambira ndiye kukafika ku chipata cha ku Yezireeli. Mawu a Ambuye. Titokonze Mulungu. Ambuye akale nanu, akalenso ndi mzimu wanu. Mawu amtenga woyera monga adalembera Mateo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo Yesu adati, n'chifukwa chake ndikukuwuzani kuti ngati kukhulupirika kwanu sikuposa kukhulupirika kwa aphunzitsi amalamulo,
ndi kwa Afarisi simzalowa konse mu ufumu wa kumwamba. Mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti usape, aliyense wopa munzake azayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti aliyense wopyera mtima mbale wake azayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu. Aliyense wonena munzake kuti wopanda pake iwe azayenera kuzengedwa ku bwalo la pamwamba. Ndipo aliyense wonena munzake kuti chisiru azayenera kukaponyedwa ku moto wa Jehena. Nchifukwa chake ngati wabwera ndi chopereka chako kuguwa, nthawi yomweyo ngukumbukira kuti munzako ina ali nawe kanthu, siya chopereka chakocho paguwa komweko, ndipo pita kayambe wayanjana naye mnzakoyo. Pambuyo pake ndiye ubwere kuzapereka chopereka chako chija. Uziyanjana msanga ni mnzako wa mlandu mukuli pa njira yopita ku bwalo la milandu, kuopa kuti angakupereke kwa woweruza, woweruzayo angakupereke kwa msilikali, ndipo msilikaliyo angakuponye mundende. Nditu ndikuneneza kuti suza tulukamo mpaka utalipira zonse. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Kukululukilana ni chintu chofunikira nditu pa moyo watu wa Chikristu, ndiponso moyo wa ife ngati anthu. Muntu ndi kukulukilana. Chikulukiliro chimatiyanjanisa ndi anzatu. Ndife olepera, ndipo kulepera kwa tuku kumatipangisa kawiri kuchimwira anzatu, kapena anzatu kutichimwira ifeyo. Kunena kwina, kulepera kwa tuku kumayesa kuononga ubale woyenera kukala pakati pa ife ngati anthu. Koma tita kupambana kulepera uku ndi moyo wa chikululukiro. Chikululukiro chimabweresa chiyanjano pakati pa ife ngati anthu, chimabweresanso chiyanjano pakati pa anthu ndi Mulungu. Mulungu chifukwa cha chifundo chake amayesesa kawiri kutichingamira ndi nkope yake ya chifundo ifeyo ana ake ochimwa. Ubale watu ndi Mulungu umagona pa chifundo chake chimene chimatiyeresa ifeyo ochimwa. Chikululukiliro chimaenda pa ulendo. Chifundo nachonso chimaenda pa ulendo. Ndiye kuti palibe amene angate kunena kuti lero sininga kukululukire chifukwa chikululukiro changa chinapita ku kasungu kuchezera anzake. Chikululukiro chilibe munzake. Ifeyo ndife anzake. Ndife abwenzi a chikululukiro chifukwa chili mwa ife. Chikululukiro ndi moyo chili mwa ife. Ndiye kuti ngatifuna kukala moyo basi mayenera kusonyeza chifundo chimene tili nacho, kukululukilana ife ngati anthu chifukwa timachimwirana. Palibe muntu amene angate kunena kuti inu chifukwa cha kunichimwira ine sindikakululukire. Ayi, singate kuchita choncho a Kristu, chifukwa ndife anthu amene timakulupirira Mulungu mwini chifundo. Mulungu amene kawiri amatikululukira ife ochimwa. Tekuti ngatifuna kukala moyo tieni tizikululukilana ife chifukwa ndife ochimwa, ndife amene timalepera pa ulendo watu, ndife amene timachimwira anzatu ndiponso timachimwira Mulungu. Koma chikululukiro chimabweresa kwa ife, chimatipasa moyo wasopano chifukwa chimatipasa chiyanjano. Kawiri timaperekazo siyana pa guwa la Mulungu. Koma kumbukirani kuti nsembe imene imasangalasa Mulungu ndi nsembe ya chiyanjano. Nsembe ya chiyanjano. Nsembe zina kapena zopereka zina ndi zabwino. Ndalama zimatandiza mpingo, mturo, zambale, zonse izi kuzipereka kwa anthu na konso kumatandiza mpingo. Koma chinthu chopambana nditu ndi moyo wa chiyanjano. Ndiye kuti chiyanjano chili ngati nsembe yopambana. Nchifukwa chake nsembe ya misa ni pempero lopambana
chifukwa ni pempero la chiyanjano, pempero limene timakumbusidwa mmene Yesu Khristu adatipulumutsa, mmene Yesu Khristu adatiyanjanisa ndi Atate Mulungu wathu. Ife anthu osayenera, ife anthu ochimwa tinapulumutsidwa chifukwa cha Yesu Khristu amene anatifera pa mtanda, kusonyeza chikondi chimene ali nacho, kusonyeza chifundo cha Mulungu kwa ife. Ndiye kuti kutiphunzitsanso kuti ifenso ngati a Khristu amene tinabatizidwa mu dzina la Atate ndi la Mwana la Mzimu Woyera timuyenera kupasana chikhululukiro kawirikawiri. Ndiye kuti pamene timachimwirana tiyeni tiziyesesa kukhululukirana. Ndipo tikuona kuti mutenga wabwino ngati mufuna kupereka nsembe yanu ya paguwa, kapena zopereka zanu ngakhale kuti ndalama kapena zina zokolola, mukakumbukira kuti pali munthu amene simunayanjane naye, mbwino kuchita zija zimene mwatenga zimene zapaguwa zija, mbwino kuzisiya nkupita first kuyanjana ndi munthu uja amene simuli pa ubale wabwino. Ndiye kuti mukamaliza kuyanjana basi mayeresedwa, ndiye kuti tikabwerera basi timapereka nsembe yovomerezeka, nsembe yosangalatsa Mulungu. Kumbukirani mukawerenga Salimo 51, Mulungu amati chinthu chimene chimamusangalatsa kwambiri ndi mtima wa munthu wolapa. Ndiye kuti kulapa ni njira imodzi imene imatitandiza kuti tiziyanjana ndi Mulungu. Mtima wolapa ndi mtima umene umavomera kulepera kwanga. Ndiye kuti ndikazindikira kuti ine ndiolepera, ndiye kuti ndimachimwira munzanga, basi pamene ndimapempha chikhululukiro ndimayenera kuchilandira chifukwa chikhululukiro chimapereka moyo. Ni njira imodzi imene timapereka moyo kwa anzathu. Uwo ni moyo umene Yesu Khristu akutiphunzitsa. Mwachisanzo, kumbukirani usiku uja ankaziwa za adani ake, ankaziwa za Yuda Iskarioti, ankaziwanso za Petro, akaziwanso za asilikali amene azampwanya. Koma Yesu Khristu ankachita chani? Pamene anazindikira kuti nthawi yake yakwana kuti akumane ndi adani yake, chimene Yesu Khristu adachita, adatenga bread. Kawirikawiri timabwera ku nsembe ya chiyanjano kutenga bread, thupi la Ambuye Yesu Khristu, kugawana moyo wa chikhululukiro. Ndiye kuti Yesu Khristu adatiphunzitsa kuti tizipasana chikhululukiro, kuti tizionesana chifundo, chifukwa moyo ndi chifundo. Khristu, pamene Yesu Khristu adali mu munda wa ku Getsemani, asilikali aja adabwera. Yesu Khristu adatiphunzitsa kuti lupanga si la adani atu, koma chiyanjano, malipiro adani atu ndi chikhululukiro osati lupanga. Ndiye kuti ife tonse amene tili pano timachimwiranso Mulungu. Kodi tili ndi mphamvu zoti timakhululukirana ndi anzathu. Tiyeni tizolowere kukhululukirana ndi anzathu, chifukwa moyo ndi kukhululukirana. M'dzina la Atate, la Mwana, la Mzimu Woyera. Amen.